Pakai Pathen ka Lalnunnem, masanga pat eipui. Ima hilou nei domsangin, hichan chan a neipui. Khatvei kom le neipui hui dan, hethem lou hijongle, na phatna ho kei a dingin pon bangin neisilpi. Neipui hui dan ka ngaito in, aloupi tange. Na phatna ho ka gel jiteng, gel in alhing jou poi. Ipi kahim akidang e, hichan chan a neipui. Ka kipah e, O ka Pathen, neipui huina jal in. Khatvei vei le hahsatna ho eihin suhboi jin. Khatvei vei le lam hahsa a lhahsamna neibol jin. Na khut hat in eipui jingin, lhasam louvin eipui. Hichan geiya neipui hui hi, na phatna jal ahi. Neipui hui dan ka ngaito in, aloupi tange. Na phatna ho ka gel jiteng, gel in alhing jou poi. Ipi kahim akidang e, hichan chan a neipui. Ka kipah e, O ka Pathen, neipui huina jal in. Ima hilou kahi neihe, leivui bang bep kahi. Hijong Pakai neihet jing hi, kei din alhingset e. Hinlah lunghinna jong neipe, kei din athupi e. Nei ngailutna sang e, thimthun kasut jou poi. Neipui hui dan ka ngaito in, aloupi tange. Na phatna ho ka gel jiteng, gel in alhing jou poi. Ipi kahim akidang e, hichan chan a neipui. Ka kipah e, O ka Pathen, neipui huina jal in. Neipui hui dan ka ngaito in, aloupi tange. Na phatna ho ka gel jiteng, gel in alhing jou poi. Ipi kahim akidang e, hichan chan a neipui. Ka kipah e, O ka Pathen. O Pathen chungnung pen kahin vahchoi e ti hi kisan tin, kipana taona, Pa Ginpui Deacon, lemna thusei Pu Thunkhulet Pastor Bepa, i jong hi hetsa nai ga nei uve. I phun ha bang un tun, i program te ho abana cha pha tau tin. Program jouse kipat theina diuvin i bonchauvin diu khatin. Houbung number li, O Pathen chungnung pen kahin vahchoi e ti chu. Sao tin Pathen jana bonchauvin diu sao te. Insung mite, insung a nu le pa te ho, ihin, tu le be, ihin. Pathen in i taonau asangin, tuni nikho hi, itobang nikho hiding ham ti chu kihe phalou ahi. Pakai koma, O Pakai, hiche nikho hi phatthei neibohpeh un lang. Lungna chimset a nangma angsunga kipa thu kasei theinau, maicham kasem theinau nikho dingin phatthei eibohpeh un. Atoh lou dingin, nangma lungsetna lhagao khengin, akin a hin, hiche kin a hin puilut teitei jin tia i taona ho, Pakai chun eisanpeh uvin. Damsel a bit keicha in hilai muna, tuni sun phat a, hiche kin a din i kimuto thei jin. Insung miten kin kigong ahin, in chapa Isaac Kilong ahin, Sub Inspector, Manipur Police Department a ahin, athum channa hin chapa Jangkai, ADEO ahi. Chuteng le mounu Thithem, ama hi Sericulture Inspector ahi. Tuni chate thum ahin, mou khat ahi. Abon. Lolhinna chunga Pathen thangvahna ti pa hi isei hen ti pa chu. Lamkai ho lunggel thei na jal in hita chun, tuni maicham nin chu ahin kisah in. Ahin kigon na hi asot tan, ahinla tuni hi Pathen in eilungset jal a chu nikho pha eipeh a, hiche lunggel Pathen thangvahna kin kigon thempu, kin thempu dinga, in panpi ding uva, insung bepa jong ahin, chule, khosunga, houbung sunga pastor jong ahin. Ama jong hiche kin a dinga pan hung lah jeh in ama chunga jong kakipana kahin phongin ama jeh in Pathen kathangvah in ahi. Tuni Pathen lungsetna jal chun, lolhinna ahin neinau, ahilouva le department in appointment order ahin so. Jouva jong kipana jal a chu amichang cheh a chu ahin mu teng ule, houbung lamkai kikou ji a, mai ahile chapa thum kinei ho hi ivet a ahile, Thanggogin ahin, Isaac ahin, Jangkai ahin. Hiche jouse chunga jong chun, kamounu, amilainu, Athem, ama jong appointment service, government service ahin mu. Kakipah lheh jeng lou le. Insunga service hi chate ho lah a masapen chu ahile, Isaac ahin. Isaac hi amasatah in neo lai ahitai. IRB ana mu in. IRB a kona chu tua SI hi kahin apply kit u ahin. Pathen lungset jal in, IRB apan kum kum a chu, hiche, jou tabang ahitai, achu ASI result ahung kiphong in, kachan ahin nei chun. Aban hin, sot jou thim ahin, aupa Thanggogin Forest Guard appointment ahin mu kit in, abana hi chapa Jangkai hi chapa thum lah a neopen ahin. Ama line chu ahile football kichep lang ahin. Asot tah football kichepna lang ana che in. Ahin 2016 kum chun Indian PR a tua ADEO post hi ahung kihong in, Pathen in service ahin pia in lang ahin jot a, service khat chu mo a kanei kit u ahi. Hiche kipana hi, Loupi le jeh in kachen diu a lom lou tahtah eichan ahi, ti jeh a tuna hi maicham tin ibol ahi. Hijeh chun tuni nikho a kalolhin nau Pathen koma thangvahna maicham kabol ni uva hi, sumil dinga kilom lou, mi themkhat kanei jin. Hijeh chun hiche kanei ho chu tuni nikho a maicham tina thempu eipanpi Pu Pastor ahi. Kin ni a thempu a eipanpi seh u ahipon, lolhinna hihen lang, lunggimna hihen lang, lungdonna hijongle, ama khosunga pastor khat, thempu khat ahina jongle chu ilunggim ni a jong kikou ahi. Ilungdon ni a, ikipa ni a jong kikou ahi. Hitia chu ama jal a chu Pathen koma taona ana kinei jeh a, maicham kibol jeh a, hichan geiya kimu chelha tuni nikho a jong hi aman minister a eipanpi thei u ahin. Hijeh a chu ama chunga jong hin kakipa nau vetsahnan pon khat kahin seipeh nom uvin, hijeh chun amasapen in nabon tu itam. Hiche chu ahi. Injo isei bang un, chapa Seiminven, haosapu, ama jong hiche kho hi ana umlou hile, chate hon hitabang kipana. Chule, aban hi, mihem hi khankho, hinkho a khosa incheng ahiuvin, kapute, mipu kiti ipon ahi. Ilunghan teng le. Aban hi, ahile. A school. Ama lungset tan. Vohsa lentah khat hi ana vah uva, kibel bel a ana bol lou. Tu chunga hi ana bol lou ahin. Hiche insunga, ka u te insunga hin, tua hi khat le ni ka um uvin, amaho insung banga service mu tam hi ka um pouvin. Pathen a hat a hat jeh lhon a bang kahe tai. Keiho taona hi hahsa lou ham. Chong chu ding pon tin, mi jouse hi, minu mipa hi chate dinga hi, service amu dinga hi, taona jong hi kimang. Abana pa, abana pan silpeh intin, alhum pen pa, alhum pen pan silpeh intin. Chule insung mi ho, adang dang kon silpeh nom a jong le kijon silpeh taute ti chu la sei lou intin, tun ka mo te ho. Kong lang, aban bana, alen pen, alen pen teni hung silpeh lang. Amilai pan, amilai pa hung silpeh lang, neo pen pan, neo pen pa hung silpeh lang, pen che chu. Ikipa nau, vetsahna hi nge. Abana, Isaac. Ko Athem, Nganga. Na sum ho, na khop diu ta, ka ma. Langkai. Lim jong kila ta ho. Ha? Athem. So, han phone na ve pi ko so. Hoi hi jong le kipana vetsah ding ahi nge. Kasei khel, kasei val jong le kingaidam tin. Kasei avat ding um jong le, abana ding ding um. Hiche chate ho lolhinna jal a thangvahna maicham kisemna hung ho jouse chunga amasapen in kipa thu kahin phong in ahi. Ka loinu toh kahung kigotna lhon chutoh tua ahin bol u chu ahung kikhijep in, keini na, napi ho sumil hin ti hin. Tabanga chu ka u teni nupa jong hin chate ho chun kiphatlamna nei u hen lang ahilouleh iti sei ding ham, post thu a ne ve le ne ti thu sei u jongle ahin gong a, ahin ngaitopi a, alampi hin sem a chu ka u teni nupa ahi lhon in, amanin ahin gon lhon a, hitabang kin loupi tah, mi tampin, mipa minu tampin kibolpi nom ahi. Ka u Songthang sei banga chu kei jong cha pasal thum kanei hi, kacha khat chan service mu lou lai ahi. Ama chan bang kichen nom, kichen jou lou lai. Pathen in pha asah le kihung cheng ding ham ti jong kinepna jong chu um nalai in. Mo khat khat in open lang. Lim la kita ta ta no, hung ta mo. Hung bol phat ke. Mipi chunga kipa thusei diu chu seithem hon sei gam tauvin, kin sei da tang kati. Seithem kati chu kapa le lou min, kapa sei jong min. Amani nan sei su ta. Kei helou ho dinga chu mipa lang kahi pon, chate lang kahi tan. Ken tuni nikho a maicham kiman nei hi. Kei jong kakipah in, kanaote chunga hi kipa thu tamtah kasei nom ahin. Ahinla, keihon kon jing pha kala ding chu kagel le. Arel sao kahin. Hin ha sei da tang katin, kadin jong hi amaho kipa khop chen ding kahin san. Kei chun kei hin bol ding hi, pate ho chun jat chom chom hin bol in tin. Chate khat hung lolhin na ding hi. Minu mipa chunga jong hi atam lang percentage hi aum e ti hi kei tahsan ahin, hichun kanu len toh kapa len hi kapa chan, amani hin ahi dingdol tah in apanmun lhon ahin la jeh a hichan hi iphah u hi ti chu ahi jeh in. Hung sei nu ta hin, chi hen lang. Insunga hin maicham kakisem le, ti hi kana gel ahi. Ajeh chu, ka u teni chunga jong kakipah in, tengle, chapang ho chunga jong kakipah in. Thil ho kavet a ahile, kakipana sangin, kipa thu kisei hen ti hi kana gel ahi, ahinla. Pathen in aphatsah lou jong hin tin. Tuni hin dingin lang houlim in eiti jong hin ti tin kakilah in. Chate ho, kanaote ho, chule kamounu, Athiu, nangho jouse tuni a hilai a kitah banga Pathen panpina a kona mihem damsunga, insunga ji le chate toh kivahna ding ahilouleh, inchen semna ding, sum le pai sona service mi a ding imacha hijongle, neokhat khat Pathen in napeh ho hi, Pathen na kona ahi ti hi sumil louva, nahinkhouva, hoitah sum le pai namu te ho hi, hoithona, nopsahna a mang chu louva, chate. Amani Isaac. Asosa jong imacha kagel lou. Nangman thilpeh tamtah thil napeh uve. Ahivang kei vang imacha kape. Pathen a hi kataopeh u ahi. Kanaote hi. Katao chan le hidang phai lang nga. Khosung mi hen lang, ka insung mite jong le taona hin hat mi bangin, hat jou hih jong leng, kahin geldoh jing uvin. Tuna hin hiti tah a bol jong hi, kagel tah u hi kei sung a kang. Kanaote jong kasei di jouse, napate ho, nadang in jong le sei soh tai, kei vang imacha sei be. Pathen heuvin lang, kicham te hin. Pathen thua kingailu uvin lang, kilungset uvin lang. Tua nadang in asei ma banga chu. Maicham, lungset a, ka u teni chunga, kakipana kahin phong e. Ajeh chu, Pathen in alungset lhon a, cha le nao anem lhon a, hiche na chunga chate pasal thum in ama ama ahinsona thei ding government service ahin mu jal uva hitabang hi ahin gon ahin, hiche chung goma chu, kachanu, kamounu, Pathen jong hung hi kit ahi. Hiche hi gel a hi kipa um lheh jeng. Kei jong ka u teni chunga hin dih din kipana avel vel in kahin phong ahi. Chua kilhon chun tamtah hi ken seida tang ting, sei ding dol ho jouse hi, asei masa hon ahin sei tauvin. Chua jong chu le. Aban ban in mi upa nin sei intin, chule aban hung intin, aban ban in kiche nante kati le. Ei chop khup gamun. Amaho chun abol khel e, dan ahet lou. Akipa behseh jeh uva chu dan asumil e. Ka u teni, in pa susu khe ta, ka u teni, ken jong ka pa chu nom in. Minu mipa pha hi lhon in, teng le keiho jouse dingin, in pa, in nu pha hi lhon in. Ka mon pi in. Mi hop lhon in. Hijeh a chu tabang kan pha ho hi. Phat pha eipeuva Pa Pathen kathangvah e. Naote, hemang in asei in. Inu ipa chu chate dinga ima jouse a panla ahi chu ihesoh kei un. Hijeh chun amani chunga jong chun kakipah in, amani jong kapachat lheh in. Ahin ken kasei nom chu ahile, ken kahin bol nom vang chu ahile, tunia hi kanu le kapa kin ahilou jeh chun, naote kin ahi jeh chun, amaho chunga keiman, amaho chung joh ahin, ponsil khat khat jeng cha jongle, kakipana jal le kangailutna jal in, ponsil khat khat kahin silpeh nom in, hijeh. Ana ding, ana lang, na ding, ti ding, bin la dang ho toh bol ding, na kilah le keini toh kilah diu e. Abanin, Isaac, in pi lou kipa man te. Abanin, Rangkai Kaineo. Abanin, Api Athen. nu toh na pa, na lhasetsa lou diu, api pen, na sei nom, na nu na pa hi hoitah a hung teh diu tai. Ti hoitah a nang, hoitah a nang ti, nang kiphanpi diu. Hoitah a nang bol diu ahi ti pa hi. Ti thutheng le pa asei in tin. Ka u te, ka u toh, ka u nu in. Hoitah a chapang hon ka u kha ji in. The frog. Down. Ka u toh, ka u teni, pon ka silpeh lhon. Alolhinna lhon hi kama don ahile, kakipah uvin, tia chu pon khat hin silpeh lhon inting, chu keiho sum te phat hihen lang. Chuteng le, chate a dinga hin, maicham khat silpeh inge. Numei ho hi, deisah na in, inlungsang lam, inaote ho, thilpha abol uva, alolhin teng le, akipah deisah chu, sopi numei ho hi kahi jin. Hijeh chun kei jong kakipah lheh jengin, tuni khon kanaote ho. Hiche, hitobang chanpha, lopi ahin chan nau hi amasapen in Pathen jal ahi jeh in, Pathen kathangvah in ahi. Ama vang kape ta. Kang khola di bene he. Cho chu hin pe dong tan kati. Okay, hung. Hung ba, chila na hung kigol lo. Lai ai. Amasapen pen in hitobang phat pha phat loupi tah eipeh uva Pa Pathen thangvahna sangpen kahin pe in, chuteng le anina in tunia, naote ho maicham sempeh dinga, kin thempu chule ahung kikhom mipi ho jouse, ahung kalsong ho jouse, kajalou salam kahin pe uve. Tuni hin, hitobang kin loupi tah imusah u hi Pathen ahi jeh hin, avel vel in amasapen pen in Pathen thangvahna sangpen pen kahin pe kit in, tunia hitobang kin inei u hi, ka u, kasei ding jouse chu amasa lam ho chun ahin seidoh lou ve hin, tua chu ka u in kasei dinga kagel jouse chu abona ahin sei chai. Ka pu. Anu chu kei bou hi dam a kahi tan, apute jong atamjo hi umlou tan, tun apute ani umin. Ahin, tuni hin, chate ho hitobanga lolhinna aneina hin, thil neocha cha kape nom ahi chu government service ahiuvin, amaho hi jan khang jan vai a hung vailhung ahi jeh uvin. Ahung phun teu le busa akikoina diu katin hot case neo khat khat hi kan son. Chule them kanao dingin pon ve khat kan so pin chi hi. Amahon hung kisan tin chule, Khoneng Khonep ahin aman jong ka u teni pon kasilpeh nom e tin, aman jong hung silpeh tin chule, Thanun jong pon asilpeh nom kei ban ti la ban ban in aman in jong hung kipeh lhon in tin. Hi hen ti chu kaga seidoh hin ti phat akinoh ta jeh a chu achang cheh a phat man ding um poi ti ta jeh a chu kin kan ban kop tha hitante kanao thu amu vin lang. Kipa lunglut, kiti tan tin. Hitabang phat anei thei u hi, ka kipah lheh in, ahin, keiman tamtah sei thei, ka sei um pon, sei jong ka sei thei pon tu hi, tam sei ahile, aleng jeng jeng. Hiche, khosunga, hung chena pat ahi. Haokhonlen pa hi, ka u hi, u tenu pa hi. Ka hena pa hi, chan bep ka hi a pat a, pastor a hung pang, pe lona, athi ni gei a hi pastor a pang ahi. Haokhonlen pa hi ka u hi. Ahin, asoh ga chu, Pathen in phatthei boh in, anatoh ga chu, atute atate ho hi, ami mo behseh um pon. Asan jep jep amu hi ti hi. Keiman. Thena hi ta phatthei achan hi ka kipapi behseh. Thilpeh imacha kanei pon. Kei hi mi veise kahi. Kalim kalai. Mi lai kadim lou. Jang le ken mai cha. Tuni phat na keima pi ding vang chu keiho pang khe to tauvin. Nang thil kiu ma jouse na pi tauvin. An account chu chu na kicheck leu chu na. Tuna ka kipana jal a keiho, Thangong in ahin, Isaac in, Athem ahin, Jangkai ahin. Ka dingdoh lou chu, ka paneo dinga dingdoh lou, ta lunghang thim thim ahi tan na. Hia chu, amaho jal a chu keiho, ka kipah e tia, ka hung dingdoh a, mi lah a ka hung dingdoh a, hiche ahi jeng a, ka kipah e. Isaac in Jangkai in chule ka chunga thim. Amaho Pathen in phatthei eiboh uva, government a kona service amu uva lolhinna pachan anei jal uva. Anu kapan hitabanga kipana maicham Pathen thangvahna maicham ahin sem uva, ahin gonna te ho a. Keima jong katute ho ding le a maicham sem uva thei a, tuna Pathen in lam ding koi koi kit in, amasapen pen Pathen kathangvah in ahi. Chule, katute ho chunga kakipah lheh jeng in ahi. Pathen in seingaina tolphatna lungthim apeuvin, nungthu pathu ngai leu, tunin kitan. Amaho jal in kipana maicham, thangvahna maicham akisem thei, kakipah lheh jeng in apu um le, tuni phat a tute chunga ichan geiya kipah jeng. Ama tute chunga ana kipah jeng. Aneo, pasal ho hi aneo lang ahi. Kasei talou, vana um ding hi pamai kasah ahi, ajeh chu. Kei thusei, thuchih jeng kasei jeng ahi. Hia chu, na ja lou ding pamai kasa e. Amasan, hitobang phat pha eipeh uva Pathen thangvah in um hen lang. Chuteng le anina a, tunia thempu eipanpi diu, Reverend Pu ahin, chuteng le khosung haosa ahin, nangho jouse chunga kakipana kaphongdoh masat ahi. Kasei nom hi tamtah um in ahinla sei leng, tuna hi, amasa langa chu kasei ding hi tamtah um ahin ahinla tuin, mi jong hi aum be tapon chule tung chu. Kakihop to chan uva, tuna hi, katute ho hi, anu kapa toh, kadei kham kham uva tahi, kahung kiman tauve ti khu chu, nimai intin, tute hon. Pathen thangvah kit in ahi. Chuteng le, tuni hilai kin a hung kalsong jouse, khosah kho langa haosa hihen lang, chuteng le, ama langa hung tou pute langa, nute langa pute hihen lang, chuteng le, chate langa pute hihen lang, khosah kho langa hung jouse hilai sung haosa ho thalheng in kajana salam kahin pesoh kei in ahi. Kipa umin, ti tabang kin hi koiman anei thei lou hi. Min ijat dei lheh ong le, amu jou lou umin. Ijeh a amu ham ti le, anja a ahung houlim masan jong asei tan. Pu le pa, khanggui a pat a Pathen het jeh a, iti tabang tuni kin hi phatcha a kimang thei ti jong akimudoh ahi. Chuteng le, insung seh seh in akipapi hi pon. Khosung min jong akipapi, khosung min kipapi ti chu, haosa jong kakipapi ti nei jeng e. Kakipah lheh jengin, nei lim bolnau, keiho, Isa, mi lungin masa hi jongle, Pathen phattheiboh kasan na keiho, ahung kikhom mipi jouse, nu le pa dol, pi le pu dol chuteng le, jaotah lamkai ho, pastor pa ahin tohkhompi ahin, haosapu ahin tohkhompi ahin, nei ngailutna te ho hi, seijou lou vin kipa thu kahin seijin, nei lim bolna te ho hi, kiphatna jong aum diu vin, hoithona thei, kiletsahna thei, toh mun jong ahipoi, hi jing ta jongle, hitobang ho chu, kataona pen chu, Pathen koma kataona pen chu hoithona, kiletsahna kiti ho hi, neilou ding ti pa chu ahi. Hichun chungchon a chun hoithona thei jong ahipoi. Hoithona thei malah lah in, ka status a jong hi, galu sanga chu khat le hi kana jih in. Ka inkote, kaji kachaten, hian chi ham ten office a kache thei kati, ahinla kei office a hilou in, gamlah na in kavah in. Kachun thinglhang kakal in, kajo kanang kasei e ti a chu, kasei e. Hichun gei a chu hoithona thei hilou dan pa chu, kana tohna pa chu ahi. Ahinla, hoithona thei hi hijongle, Pathen in eipeh na chu, kitah tah katoh pa chu, chu aman chu pen ahi. Hiche chu, ken jong kagel khoh ahin, chuteng le, kanaote hon jong agel khoh chu, hung hite in ti chu katahsan in. Jacob bung 1 chang 17 a chun, thilpeh pha jouse le phattheina chamkim hi chunga kon ahi ati. Hiche hi, eiho, hitobang chanpha kachan u phattheina kachan te ho hi, kasei masa hon nasei ma bang a chu, Pathen a kon ahi ti chu, kichen tah in, Bible in, eihin bang a chun, din lou chun, akipah lou te, akikilou lou. Hijeh chun, tunia, kabang phat pha hi tia, program lou chun sa, ho lamkai ho ahin, langa, ho so sa, pi le pu te ho ahin, nangho jal in, le sunga, Teng le tang a hung kalsong a, hotu le naote ho jouse. Achung cheh un kakipah uvin. Teng le tunia program hung kimang hi, apipen chu ahile, lolhinna hi, itobang mi dinga imacha hijongle, keiho dinga chu kihinsona khat ahi, kapu, kapi, kanu, kapa taona man jal ahin, hichun amaho chun Pathen kathangvah in ahi amaho jeh in. Chuteng le anina kasei nom chu, tunia service hi kum iti ichan kum kei hin kum 18 lang hi uniform service kahin bol ahi. Boina hahsatna um hela, mabana jong retirement chan gei a kabonchauva kana toh nau vang, pension chan gei a kahin mu theina diu hin, ahung kikhom mipi in nei taopi kit uvin tin hung tao uvin ahi. Chuteng le, tunia program hin lolhinsah a kanu kapa hin, amani hin keiho chunga hin imacha jong sum le pai jong seipon, amani tha a kipat lhon a hita hi, amani achama hin bol lhon a, damsel a amani jong tahsa damsel a, hitabang program te ho hi ahin bol thei lhon jeh in, kakipa nau vetsahna in, anin lhon in pon khat kahin silpeh nom in, hiche keiho phat tante. Oi, bo le. Ya, Pathen kathangvah in. Pathen in eilungset uvin, nu le pa phatah eipeuvin, pi le pu tao hatah eipeuvin, kanu toh kapa jong hi tao jing ahin, adih a, pu teni chu le chun service khatvei abol lhon le amu ahin, kei a hi kum 7 lang hi contract akium a, tao, tao, tao jing, chuteng le kaloinu chunga kakipah in, kaloinu taona amang mang jing in, chuteng le ka u kanaote, khosung mipite jousen taona ngaichatna kanei phat le nei taopi jal uvin, tuni nikho a kei jong hi hetphat louva, hiche gal le tong laitah hi regular hung hi a, service kahin join thei in, kakipah in, chuteng le kei hi, pu tenin sei lhon le, kapi kapu te hin, kei, Pu Thang in sei le, kapi kapu ten, kei lungset pen ati ding ahi. Ahivang, ken kasei a, kei lungset pen, kapi kapu te hin, phat thei dan hi. Tu chunga hi, kapu hi ana um hen lang, kapu Jamlhang hi ana um hen lang le, akipa ding dan nan chu kahin geldoh in na. Chuteng le, kapu Sekam te, kapu Paokai te na. Chuteng le hilanga gasei dinga, Saikul langa kapu Paothang te hi a, hilai khosunga kapu te jousen eingailu soh kei un, nangho taona jal jeh jong ahin, chuteng le, kaloinu apa te, kapa Saisiang te, Mercy eipeh jeh a aman taona aman jeh a jong ahi e. Hichan chu kahin sei got ahin, chuteng le kipa thilpeh kaloinu jong apeh ding ahi. Chule, thilpeh neo khat, vele kaga pe nom in, ama hi pastor jong ahin, chuteng le kabe pau jong ahin, kei dinga hi, ama dinga hi kei abe aneo kahin, chuteng le ama hin iti phat hijongle, lhagao lama, hiche insunga hi panla jinga jing le personal tah jong. Jinei chanei soh kei tauvin. Tuin numei khat seh seh hi aumin, ama hi tuni in ilah uva lha thei tapon. Gal le tol seh in, Delhi lama aumin. Ama jong thanom tah in ilah uva lha thei tapon. Hijeh chun, kei, kachate hi service ahung kihol a interview ahung jao in, kong gal kipat in taona kamang in. Chuteng le kapau toh jong kamang khom jing. Hitichun taona jing, taona jing chun kachate service ahung kihol pat pat ahi. Taona, taona kaman in. Chuteng le bus chung katouna hen lang, keima private gari a katouna hijongle, taona hi kaman jing jing. Ajeh chu ken taona kaman chu, api pen chu ipi ham tia le, kachate hin lolhin ahin nei teng ule, maicham kasilpeh teitei in pi kana lungtup. Phat masa in tahsa dammo na kana nei jin. Kahinkho hi anom thei em lang hile. Tuna hi, hiche kibol doh tham, kibol doh lou tham ti hi. Kata, kalung cha pon e. Ahile Pathen in keima jong tahsa damna hin pe kit in, tunin kachate jal a, maicham kasem thei ho hi. Kakipah lheh jingin, amaho jal in jong Pathen kathangvah kit ahi. Ajeh chu, kachate hi, interview ahung jao uva kipana, taona kahin manpeh lhonin, adehset in, Isaac ahin, ama hi police ahung kivet ahin, aphat anikho, akum alha chu ahung sot lheh tan. Ipi hilou ding tam ti hi akingaito lai tan taona. Kaman lhon le. Chuteng le houbung a jong, service a ding ahin, houbung mite hon itao jing un ahile. Pathen lungsetna jal in ama jong ahin mu in, kakipah lheh jing in ahi. Abanin, a upa jong hi, hetman kahel in, hitichun interview ahung jao in. Hitichun, taona ahin kimang in, ama hi avang phat dan chu, phat sot lou hel a chu, Pathen lungsetna jal a chu, ahin mu jing pai ahi. Hiche jeh hin, Pathen hi thangvah ding alom tah jing ahi. Ahinla, Pathen in, thangvahna pe jou louna jong atam jin, themmo kichan jin ahi. Ahinla, chapa Jangkaiya hi, phat ahung sot lheh tan. Contract ahin mu hi, 2016 ahung hitan. Regular lhahna dinga sum le pai hi them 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 ahita chu kidong kidong jing. Pathen in lampi eigompi lhonin. Sum le pai jong mu ding lampi eigompi lhonin, hita chun them them in panpi panpi ding. Hita chun. Alai tah a jongle. 2004 chun. 24 a chun, ama jong regular ahung lhah le. Kakipah lheh lhon jing, apa hi toh. Kaineo a jong pha te, thei le keiho a jong Pathen in phattheina eiboh peh tahen, hichan chu kahoulim tan tin, maicham a dingin sating, sahui khat jong kahin koi in. Sating khat kahin koi in. Hichan chu keima phat hitante, kakipah e. Alungsetna noiya, damsel cha a program u phatecha pang theiya eikoi jouva. Program lolhing tah a phat mang ding um talou hile, hichu program losam hiding ahi. Tunin vang ivet le thanop nop a umin. Mi jong itam un. Kipana jal a thilpe nom ape masa ding jong ikichu jeng uve. Program ahung gei hi, program lolhing. Pathen lungsetna jal a program phatecha lolhing jal hung vaigei joh ahi jeh in, ikipah un i Pakai Jesu Christa minin, Pa Pathen ithangvah un ahi. Taona kimang e. Ahile, tunin Pathen phatna ho vang hi iheuvin, ikipah uvin. Hichun kei toh kaloinun jong kakihoulim lhon e. Chaten hitobang lolhinna anei ho hi overall a chu aboncha Pakai jal ahi. Hinla chate jong hi agunchu jeh u jong ahi. Chate seh ahipon, kabenu le kabepa jong hi gunchu tah a pang lhon ahi. Hicheho jouse hung kigom khom a, chuteng le nu le pa bol ding ho bol jouva hin koi chu Pathen mama. Chate ho jong ama ama role cheh a pan ahin lah nauva, amaho jong guntah a pan jeh uva hung lolhing ahi jeh un, tuni hin kipana jal in, pon kahin sinpeh nom lhon ahi. Kei Mani hi khat ahi jeh chun, achom a kabol tapouve. Retirement jousen ahinkho Pathen phatechan akihounau le, insen Christian insung phatah tahsa le gou a ahin semdoh theinau hijo dingin Pathen phatthei eiboh peh tau. Vahchoina khat. Tehsepu adam laiya la adei lhen ji khat chu, Huhhingpu tonsot hinna ati la chu. Hiche la chu ibonchan sau hitin, ibonchan taokhom nei utin, keiman taochan hin semin katin, maicham phan jong kan nei ding tai. Nga chu imun bonchan ding kati. Nangma tahsa, mo phatah tah, chapa phatah tah, nei te chan, nang te nei ka Pathen. Nangma hin na hin na, nangma angsunga bel te nangma gih te chapa phatah. Pakai Pathen ka Lalnun e, masang a pa eipui. Eima hilai dohsa, hiche ngei ngei neipui. Khatvei Helen. Happy. Hin. Video hi. Ka ne lou lai pi pi. Ya, pi. Thunder, Thunder kapate, Thunder, Thunder, minalpa. Acha, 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 acha. Hila pa yo iti ana li nei tam kai. Ana ji nei do di ta kimu do lo lai. Pada. Apa ma? Am veo. Kipa me. Nagaland langa kona. Khosa ta hung ahi, ka pa ne. Ka pu he pu ne lo lai. Ne lo to. Oi, kine do, kine do. Acha. Dayu te nu cha. Dayu and friends. Yes, yeah. No boy, neta, neta, neta. Hoi Remi teni nu cha, pi cha. Stella anal nu. Ka pu. Ana lai. Ani nu. Ani nu melhoi nu. Nu. Kai. Oh, yo, Hausapi. Hausapi. Pa me. Apa, apa. Kapi la, kapi ho la, melhoi loi a, ka than khat. Kani te ho la, hoi loi ta ha mai.